Rinai. Hingke borok bai yak khawi jodi chini manthai chwng mano hwnkhe tamo aro tamo. Tabuk je chwng Tipra Motharok Bharat hakotor bai je agreement khaimai yagulo kwbangma borok amtwi hai je soksuya ma hinai borokno bontho madarok borok hino Tipra Motharok BJP no phalwi rikha hinai hino. Tipra Motharok BJP no phalwi rikha. Je somoi TUJS accord khaikha, aphuru bo TUJS Congress ni yago phalwi rikha hinwi borok. Je somoi chini Sir Bijoy Rangkhol song TMB accord khaiwi chini aphuru bo Congress bai no borok aphuru saka TMB rok silai phalwi baikha, rang twi phaibaikha silai phalwi. Abo hai kwbangma kok sinjai tongo. Tini ang sana muchungo mose, je somoi TUJS accord khaiphuru, chini mo Tripura rajyo chwng ADC ni hinwi khung khobjakya. Borok accord khaimani yagulo chwngno ADC swnamwi rikha, Sixth Schedule swnamwi rikha. Borok phano phalkha, na tuno tubukha, ang no swngna muchungo. TUJS rok Congress ni yakni borok nijino phalwi rikha, na ADC tubui phaikha. ADC tubui phaikha na bwlai na? Pha phalkha, phalya na bwlai na? Je somoi chini Sir Bijoy Rangkhol song TMB chukti accord khaikha. Tripura rajyo o aphuru 17 ta si tongmani chini seat. Bari rwai khe tinta swnam khna bwlai na? Borok silai phalwi rang da tukha, na Tiprasani bagwi seat tubukha. Tubukha na bwlai se. Tabukbo chini bubagra, chini Tipra Motha je accord khaimani, a jaga swrai swrai swijak tongo. Mono puila khajang takhuk tei bukhuk song silai sara sudu mai se tongwi Bharat hakotorno chini manthai soktano chwng gosiri mankha. Chwng mohai jorao chwng benglaina kokya. Chwng mohai jorao chwng buddhi chabainai se nango, buddhi. O accord je khlaimani, o accord khlaimano bahai khe samung khlailai manani. Kwbangma borok hino, i kota phali bai kota Tipra Motharok himani aswk hai, aswk kutuk laimani, takhai ko, tao khe BJP bai simi lijak le hino. Ani kok khai swrai swrai. Ang jodi ani manthai ridi, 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 ridi hinwi riya khai, bo sai tongkha, jodi ang bai yak khaka khai, nokni manthaino ang rai, nokni manthaino ang rinai. Hingke borok bai yak khawi jodi chini manthai chwng mano hwnkhe, tamo aro tamo chaya tongkha ba? Kuno chaya tong tong. Yak khawi se ani manthai ang manani hwnkhe, ang yak khanani kuno ano apoti kwrwi nana. Yak khaya khai ano ridi, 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 bo risi riya hwnkhe. Serai serai wngkha le norok. Kwbangma borok, kwbangma amchaio, kwbangma bontong adarok tongo, kwbangma dal sokchiyarok tongo, borok tabuk haino sanai. Tipra Motharok BJP no phalwi rikha hinwi. Chini bubagrani kok norok kaham khe khwnaya di. Bubagra sai tongo, jekhon chini Tiprasani kuno amtwi hai samung hamya patimung patikha, chini Tiprasarok satokjakha, abo hai jorao BJP o tongphano, BJP ni chwng je je minister nanai, borok minister yakhai chini Tiprasani bagwi kok sanai borok. Chini bubagra thang thang sai tongo. Hingke chwng ma buji thai khlaio. Chwng jodi yar khalaiwi, bondhu khalai jodi chini manthaino mano hwnkhe, chini manthai manani bagwi chwng yar phano manglainai. Haino bwlainai, jesa kisu phano manglainai. Main kok khai chwng chini manthaino, chini Tiprasarokno bagwi rimanani chini naharmung khe abo singna khlaio. Kintu chwng nukha, CPM rokno sakai iko hinjaono rajnitik phaikha, CPM no swprakjak khainwi. Kintu kubui kokno ma sao, CPM rok 35 bosor borok mo Tripura rajyo sason khaikha. Bangladesh ni wansa tuna sara tamo kam khaikha CPM rok. Norok thani ang swngna muchungo. Bangladesh ni wansa supungna sara Tripura rajyo o tamo kam khaikha CPM rok. Ganamukti Porishod o kuno kam khaiya. Ganamukti Porishod chini Dosrot Deb lai thangnai bono borom rio. Bo jokhon minister wng thangkha, bo bini Ganamukti Porishod no pogwi thangkha, bo aphuru khe CPM ching thangsio. Khajang takhuk tei bukhuk song, abono mohai jorao chwng kuno mane salai to, nunglai to, chalai to, jebang thon, bui borok ni kok borok sanai no, ekmatro chini bwkhao kaisa puitu narwkdi, chini mo je bubagra, bo kemni bagwi khaiya, bo jodi nijini bagwi jodi khaikha khai, bo tam sankamo. Bo sankamo, ani Nirmohol tongmani, o chukti o Nirmohol bo kiphil mari nai hoi, bo sankamo. Bo je bini nuyungma, bo tong tongmani, bo jodi bini bagwi sankha khai, o nuyungma ano kiphil di hinwi bo sankamo. Kintu norok nukha na jaga tam tam sijak tong, ang thana sa thangya, ni kolok thang sanai, norok hin sanai mo swprakjak khainai. Ang abono sana muchungo, mohai jorao bubagra tamsa, bubagra bo lama twi sero tlang thang tong, chwng ayang digono mokol mukumui, bo je dige tlangmani, chini Tiprasarok mwthangma dige tlang tongo. Kuno aro chaya dige tlang tongya. Chini Tiprasa rok khai bujima alada, kintu buini bosong khai bujima kisa alada hai se. Chwng khai tamo wngnai, jeswk phano Bankundri phaithun, Nobar phaithun, chwng sorogo bwsai mokol phiyok ahai khe tongnai. Kintu wansa rok khai tamo, jedike power, jedike manani, jedike thangnani, borok ang dike thangwi tongo. Tabuk je BJP o tong tongmani, abo jotono 35 bosor CPM khainai rok jotono. Abo jotono Congress khainai rok tabuk je BJP tong tongmani. Chwng khai Tiprasa rok rajani bongso totra bombe hinoi je jaga tongkha, aro tonglai tongkha, aboni bagwi no kuno phan maya chwng khai. Kintu chini bubagra sai tongo, chwng rajniti khaina hwnkhe sudu phan bai simi ya, bokhorok bai bo chwng rajniti ma khainai. Bokhorok bai ma khainai. Aboni bagwino chwng sai mano, chwng Bharat ni poristiti bo digi thangwi tong, Bharat o tamo choli tong, chwngbo serai serai khe tabuk bujina rwngkha. Agi kintu mobile kwrwi, TV simi chwng nugo, kintu chwng tabuk phung ai khe mobile thangkhe nugo, sara Bharat o tamo choli tong. Khajani takhuk tei bukhuk song ang sana muchungo, sara Bharat ni CPM bo kwmai tongkha, Congress bo kwmai tongkha. Mohai jorao chwng jodi chini manthai mana hwnkhe, thasing ang sana khai, yar khakai se chwng mannwi, aboni bagwi no yar khana muchungo, chwng aboni bagwi yar khao. Bono ang yar nugwi jodi ani rajniti ni power, rang ni power, jaga ni power, joto kisu manwi tongo hwnkhe, bo bai yar khlaiwi. Jodi bo bai kwbaklai jodi ang ma hwnkhe, aro kuno kemni kuno badra tong, kemni kuno badra tong, kuno badra kwrwi. Kintu tini kwbangma nugo, GMP ni leader rok, je jaga ang sana muchungo bumung kaino sasinai, chini borom gwnang Jitendra Chaudhary, je jaga Tipra Mothani bagwi bo jitio, bo je jaga basama jaga, chini Tipra Mothano candidate diya. Bo basama jaga jodi candidate dikha hwnkhe, tini Jitendra Chaudhary nogo asugwi themai pura simi simi obostha tongkhamo, khajani takhuk tei bukhuk song. Kintu bo tini chini bubagrano bengai tongo, chini agreement je mano bo bengai tongo, kintu abo belai khe chaya. Mohai jorao chwng je buidi gwnang rok, je bokhorok gwnang rok, je bondom gwnang rok, chwng pal khe aswk lai se chini o agreement no bahai khe dati dati implement khaiwi chini Tiprasa no dati no manthai riman, chwng ayang digi se ma sai tonglainai khajani takhuk tei bukhuk song. Ang abono sana muchungo, mohai jorao bui kwbangma kok, kwbangma sanai, chuak nwnglai phuru sanai, cha nwnglai phuru sanai, kuai chalai phuru sanai, mo nokni motha kwrwi kha, nokni motha BJP phali kha, kintu abo hai rokno khunju ta kai di, ek dige khna kai, tei kaisa khunju dige plus changkuri hoi dai si. Kintu chini bubagra je khai tongmani, chini bagwi no khai tongo, chini hamkrani bagwi no khai tongo, bo kuno mungsa bini nijini bagwi khaiya, ja khainani chini Tiprasani bagwi no khai tongo, khajani takhuk tei bukhuk song. Ang abono sana muchungo, bara kok saliya, norok belai khe hamjagwi rwbai khna, ang bo phaimani dukha, aswk situn, haino hai teisa jodi jora ma hwnkhe, nokni mo pango o teisa phaiwi, puila swkang kemno kok saliya, ang no swkang sawi, nokno dakti no rwnai. Belai belai hambai, bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun, tei chini manthai, dakti no manang thun, khulumbaikha.